Auväärt peaminister, lugupeetud kolleegid, kuna esindame rahvasaadikutena rahvast, on enne kõike vaja analüüsida, kuidas me poliitika euroliidus on edasi aidanud meie inimesi. Eurostati viimase küsitluse kohaselt saime rahvana 10-pallisüsteemis indeks 7,2, mis tähendab rahulolu indeksit. Balti riike me edestame, alla jääme traditsiooniliselt Soomele. Edetabeli tipus olid aga Austria, Poola ning Rumeenia, mis tähendab, et raha ja rikkus pole alati otsustavad. Küsitlustulemusi mõjutas ka inimeste isiklik tulevikuprognoos pessimistlikust optimismini. Oluliseks tunnistati haridust, perekonnaelu ning tervist soodustavaid faktoreid. Eestil on tänases Euroopa Liidus endiselt hea maine. Läinud nädalal käisin tööreisil Saksamaal, kus riigi vanimasse Trieri linna kogunesid mitme riigi maakondade ja liidumaade parlamentide esindajad. Meie edusamme on märgatud. Endiselt tuntakse aukartust Eesti kõrge IT-taseme, vähese bürokraatia, Ukraina abistamise, enne kõike aga kiidetakse meid selle eest, et Eesti on paljudes eluvaldkondades kiiresti edasi arenenud. Komplimente on kena kuulda, kuid meie peame lähtuma tänastest realiteetidest, mis paraku viitavad probleemidele. Töötute armee kasvab, kus juures majanduslangus on tööotsijate eelistusi muutnud, mis olukorra keerulisemaks teeb. Paraku läheb selles osas algaval aastal veelgi raskemaks. Majanduslangus tõenäoliselt jätkub, mis tähendab, et sisemajanduse koguprodukt väheneb veelgi. Seega majanduse taastumise protsess lükkub järgmiselt aastalt kaugemale tulevikku. Töötuse protsendi määraks pakkus Eesti Pank 8, kuid paraku see võib osutuda suuremaks. Uusi pingeid tekitab kalva palgakasv, mis tõenäoliselt ei pidurdu. Põhjuseks kavandatud miinimumpalga tõus. Suurema palga ootusega sunnib ettevõtteid tööjõudu koondama. Negatiivseteks muudatusteks peab valmis olema töötukassa, mis oma prognoosides on lähtunud majanduskasvu väikesest tõusust. Praegust taset on juba mitmed analüütikud nimetanud majanduslanguse nõiaringiks ning paraku on sel kriitikal ka põhjusi. Eesti toiduekspord on vähenenud kolmandiku võrra. Kodumaised tarbijad aga suudavad Eesti toitu osta vaid osa tegelikest vajadustest. Statistika kinnitab, et kodumaist toitu eelistab vaid kolmveerand eestimaalastest. Viimate olime samal tasemel 20 aastat tagasi. Välisomanikud on sellest teinud omad pragmaatilised järeldused ning neile kuuluvais poekettides on kohalike tooteid juba alla poole. Rahvale ei tee rõõmu teadmine, et riigi eelarvele on märkimisväärne hinnatõus ning sellega kaasneb suurenenud maksulaekumine kasulik. Paraku meil ei toetata Eesti ettevõtjaid isegi raskel ajal, mil meist rikkamad riigid seda jõuliselt teevad. Eraldi suurendavad probleeme üha kerkivad energiahinnad. Eesti majanduse peamisi murekohti on ülikõrge inflatsioon, mis paraku puudutab iga üht meist. Valitsuse otsused erinevate maksude, riigilõivude ja keskkonnatasude märgatava tõusuga koormab nii rahvast tervikuna, kuid kahjuks ka ettevõtjaid, kellest suuresti sõltuks me majanduse vähegi optimistlikum tulevik. Töötlev tööstus, mis annab suurem osa Eesti ekspordist, moodustab Eesti SKP-st vaid 7%. Selles sektoris on aga hõivatud rohkem kui pool me tööjõust. Ühe aastaga on kaupade eksport jooksev hindades vähenenud rohkem kui viiendiku võrra. Import 17%. Kaubavahetuse puudujääk suurenes 12 kuuga rohkem kui 24 miljonit. Kõige rohkem on vähenenud Eesti kaupade eksport Lätimaale. Paraku sama peab ütlema ka kaupade impordi kohta. Me naaberriigid ning mitte pelgalt need rikkamad on langetanud aktsiise, samuti maksukoormust väiksema sissetulekuga inimestele. Praegu tehakse teismaades investeeringuid kinnisvarasse, teedeehitusse, infotehnoloogiasse. Paraku Eesti riigi eelarve ning koguni RES seda tendentsi ei kajasta. Kahjuks on paljud eksperdid, majandusteadlased ning igat liiki asjatundjad kurtnud, et nende nõu pole otsustajad küsinud.
Kahjuks pole viimasel ajal positiivseid uudiseid tulnud ka Brüsselist. Euroopa Liidu rahandusministrid pole suutnud kokku leppida järgmisest aastast rakendamiseks mõeldud eelarvereeglitest. Neid pole suudetud jõustuda ja juba aastast 2020. Reeglite mitte jõustamise erandaga lõpeb juba paari nädala pärast. Liikmesriikide jaoks tähendab see reeglite uuesti järgimist. Kehtima hakkavad uuesti piirangud, mille kohaselt liikmesriigi nominaalne puudujääk ei tohi ületada 3% majanduse koguproduktist. Liikmesriigi võlakoormus ei tohi olla suurem kui 60% SKP-st. Kui seda ei suudeta, ootab ees ülemäärase eelarve puudujäägi menetlus. Ka Eestit võib selline perspektiiv ees oodata. Olukorda saab ning peab parandama ühisel jõul ja nõul. Koalitsioonil ning opositsioonil tuleb koos töötada. Seni pole see paraku õnnestunud. Eesti Keskerakonna fraktsioon on nõus koostööks ning selleks oma panust andma. Oleme ju rahvasaadikud. Aitäh!